When Samoans first began coming to the United States in the early 1900s, they were looking for a place to belong. They found home with family, and as those family circles grew, they found it again with their churches. Over time, as Samoans became part of life in America, many found themselves living between two cultures, connected to both, yet not fully at home in either. This place, Manuia, offers a place to land, a place to breathe, and a place to belong. Second Samoa is your home away from home. So e so te pea ia. Tātou suinga ulai le ni maenga o tātou porkalami. Si o tātou awawina mai pea. Ia, ni nai funga matala. Ia wā ne wha solo o le ni so. O oe masuinga. Pe wha wheo no tātou tuu I tātou I swinga o wai. Ioi. O na isi la maenga e te tau na o manatu. Le tātou au nanga nei aso e te tau na tātou iloina ia swinga o loo ali mai le ni mai tau. Ia e mai se foi no tātou mātau I swinga ia. O le isi vaenga o loo wola. O a ora tangata whawhiwhia. Ioi. O a ora tangata whawhiwhia. Sa te lea ina. E pei e le whiwhia mai tangata o lu a inga I teimi o mawai. Ona o loo tau mawhai e whaisa u tau tua I lo atunu. E ala I le whaitale ua. Whasoa mai e le tua mō lo uola vai. E mafua la ona o manatua le tele o teimi e pei le whiwhia mai tangata o lo ai. Ia, ona e whapea o tele teimi o te aru ese ai mare ai. Le ba ia le tino I teimi o whai wharawelawe. Pōtu potonga le ai. Ia. O na wha upo I le whapea sole. O le makua I ka o le kamarea. Na ulangona le whanonoa. Ai pitai. Ioi. E piwa avea lo lato. Whaonga ino me sina o lato loto. E fue ai au I a lato upu whaalele. Ia malele sa ili a toa po le ale mafu anga ala iona o misi mea I ale ai. Ala ino whaarua. Ia ole me monia. Ana o lato malama I ia vaenga. Na o lato fete e na I nai a lato mea sina mana ia ufoi mea sina. Se manu ai longa e tupu whapea. Ioi. Awai e lato tele I manino I le tūlanga le nei. Nā alua lulama le tamau ainga o Samoa. A matao na whale tonu ina ua oso whaia e a wha malo losi le nā whai vai tau. Ioi. Ia ona le tuwā lo leo le whainga malo nei yasona. Po o whea o le ato e sa ili mai ni wha manuianga. E wha tino ai ia fuafuang whai o le malo. Tu tongi o tangata whainga luenga. Oni tupe
e tua iai le malo e lau atu ai I Samoa o loa e soifu ai le atunu. E ala I whiwhatawa inga. Eo nā e lo leo le mana tō ta i o le malo I le nā waitau. O le a tau atu le lalolangi ma whatianga o Samoa. Ina I alolofa. Se I whaasoa atu o la tō tamau ainga. Ia ina ia mawhai o na ola fo I tangata na whai le atua I le vaenga o le lalolangi wā whaina I matangi malolosi ma pōpua ngā whane nā tōra I le nā waitau. E peo na mafu anga nā o le tero taimi e anga I ai whafo. E ave mea sina lo tātou tunu. Whaalau I loa atu inisi atu nu tamau ainga. E arolo whatu. Io e. Peila o le tātou mea sina lea o le Siva. Wa uma a wai le whapea a alu le promotion group a Samoa e onga o kanga kasi Siva. E le ai. E whaalau I loa I fo I maa tātou mea sina e ala I tala anga o le atunu. O mea o loo whaamoe e le soi fua o le atunu o Samoa. O lona lau ele. Ua whaaleangaina e matangi malolosi. Whaaleangaina e lolonga. Ono ti munga ma matangi mamafa. Wale o toe le leia ia afi e le tise sa mauaile le tise whaonga ai ia masine e whaonga e nei o tātou tangata e vane ina mea tau lima. Lau handicrafts. Whatinoi mea whape. Ia pe o tala inga ia sa nga I whafona tele ai la taimi e sa I mai ei tangata o lo ainga I le nā taimi. Io e. E pe o na u whaalia I se taimi o mua I nisi o porkalami. O le taimi le nā na oa I whafo. Ao akua o lo whea ngai atu nu o le nā vaenga o le lalolangi male kau malulu. E whai lava. E se Siva e lei ni ofu nātou te sila fia. Ie kuku mai pāla langi ma I la tō le a mai moina ma ofu ma whana io e le ngaka o le wha ofu I kukonga ruaku male ie male overcoat. Ia ai se Siva wha sau ako I Samoa. Na fofola o ni rocks fo ie lunga I kawai le snow. Ia e Siva ako e pisi le vai. Le vai. E o mai le so o lo a whai na I o lo fi vai si tu lau le whaafonga. Ma le mau o foma. Ia, pawan mea au. Whawhile muangi ngai I fuara au. Ai le toe alu ese malo tino. Na ia fianga na o le mātou tā la ia tula. Ia ka mafuenga lo lofia kuka ka mai mua mai whafo sa ati ato la tō whaamang. Koe o lai pisingi si arau vanga ia whaame o maro sino ka whawale. I mea ia. Ma wai tupe ale malo e te tongi e lau vanga ia oro vaenga e lau oro ka ai. Ia o nei mea whapena o tele I whaai loa. Whaitali ai ala tō mā la tō mea sina so ona whai. E au noa ma se ilo le lei. Po whape I o no la tō tuu I la tō isuinga sa ele nā maita. E sa tele nā awhia ilo uola isuinga ia. O a suinga. Le angar koko, le angar kalo, le angar ka mu, le angar koko. Le popo. Sa tua I ele te mau ainga o le atunu. E na tuu I ele uola I te tonu e wha o ngalo tino e wha pa o I le Siva Samoa. E toso mai ele te mau ainga I e suitulanga I mea I o le lau ele. Na mafua yon koe o lola le pisingi sia kanga kai e lau uloka. Na mafua yon koe o so lesi tangata sa ngāru rue whawhai a onga.
I lunga o le whona fo i le wha mau o lunga i le kua a ngai I lunga o le lau papa e kusia i le penga singa ma a o au kamaiti. Toi mawai o la tūtutongi. I nai tupe I tiiti na to tongi ai I mātou e le malo e o ai whafo. Le le kapisa le leanga o tupe maua nei au ta alo. Suinga nā. Se I tō I ai tātou I te tonu I nā. Ke manga kua le mako o ngai o sakali. Se waka ke I ai le whaima. Ia ka penga ka kuako. Hale nei o I e ale manatu le au malanga. O le whatan malo ale na o atu e no nofo ai sini. E o ai le siske ke whai e le whaalinga. O I ai ngongo fwai. Ia o ka ke ia le whaima e. Na to ua I ai. Ta ita I te tonu a suinga ia. Ai le ni suinga le lei. Suinga na mafua mai o na o tai sa ai le tātua tunu I naso. Ai se hau whai mai ka penga ako. Ai oi whafu. O le te tongi o le mātou hota. Io. I le na o le au laka pila na tupu ai suinga ia. I le iai foi sa whape nā foi ai mātou. Na o mātou whaalau I loa ina atu a tātou mesina. I le lalolangi. Io. Ko kuri mone o tālu o le tongi e le malo Samoa. Lana au malanga na oe. Whaalau I loa atu Samoa. E maua atu ai tupe to tongi e whai aonga ko kongi e lau whai pisingisi. Le sala lau mako o ka. Io. Ia koe kiki a koa le. Tu sa mātou te o ese male. Ma to tonu o poto le hotau. E le tāle vai le tai au. Ai maua le whaola tanga mo I mātou. Mo sa vali le lua I le au. Nei se me o iai. Ngā re ngofo I poro kiko le wharkani mālo. Mea manu si whaife au Samoa na pasi ane I lumawhale o le nā hotau. O le anga I mai si whai alu I sa sae kilo mo o Samoa ka kai kua kui. Koe fo I mai sae alu I sa o Samoa e. A whea tuloa. O masalo salo le loto po le ale mafuanga. Ia tu. Wha makala mai. O malingi loi fofonga o si whaife au. Ia wala au le telefoni. Lau e kale si ai o mai. A waku kanga ka Samoa ngai e. Whai ese alofa. Io e. Wanga le angaina e tai o le atunu. O fola I le ele. Ia nga mako. No foile le hola le kalesia le nai Campbelltown. Sini Australia. A whai o tele mai loa tulou le langi o le soifua o se whaife au. Tele o mana tua lona whai. Ma le suafa whai o lona whare tua. A o se whaife au I suafa ia mautofu. Io e saanga le lei. Tali matou. A suinga. Suinga nā leo langa. Mo ia na langona le whanoa noa o na ua whatasina. I mātou I ele o atunu ese. Tau whaia e whapaleni e langona I suinga I le nā teimi. E pēla ua toso mai o langona le teimi nei o na o le whaatinoina o le Siva, ma whawhiawhianga. Ngā mafu ai o ngā o mako kaule mau le lei o mako ainga. Ngā kaimea e kape I tu ese o le larolangi e whaahali o e Samoa. Ina ia sa atu o la tu tamau ainga le kaiminga le koe na le talo. E le ngaka o le whaaleanga inga whakasi e le lenga ai koe usu whai e wha. Ia.
Wa tili ai le mativa o le atunu ule nate. Kai makiwanga o le aku. Ele o le temil nei. E ui ein kako wha longo atu mo tau whaafonga o le whai me ua maki kiwa le aku ua oi le aku. Ele o le temil mativa na Samoa. E oi. E le ngata o tangata ai oa i le pea se tulou. Wa le o koe lele are pea kilo i fwoi lalo lai pula ve ange lesi ki whai ei mau pea. Le ai. To a over ai le na o mate se pea wa tolo i le palapala. Swinga. O le na. E na toua i ai o matou vai tonu o swinga ia. O le mātaula i swinga o i nei aso. Ma whaafia fianga Samoa. Wa o i ai nei aso. E lango nāle whanono. O lo i ai foi tamali o le atunu o lo o. Whaatinoina ia au whaafia i nei. O lo o sa afi foi le mawhau mau e pe a tafa o la to whenangalo ai whaisina tala noanga. Whaisina tala. Po o le aso la to langona. O le ase to whaha e ia i la to. I nisi te unga o le tato o a tato whawhiwhianga. Swinga mua o Siva o le au ta watu. O se ase au whawhiwhia nei aso o tato te tilo atu iai. O tutu mai se au whaili. Tā kitara. Ukulele. O drums. Le ai. Ta whea. Ai le o iai seisi. O le nevai tau. Ta te tilo atu. O tau iai se manatu fo i lea e whapea. Se i tu wāia i te tono o swinga ia. O a ulama lo ulangona whaatangata whaafia. Whaatangata nā o ina whaafia. O tai o whanonoa. Ai sea. Le anga wāvea. Le awala whaingo fie. E tātou te mele inai. Tā leni. Na whaamanuia inai e le tua o na tangata. Ai meze lava tātou Samoa. O ala ia tali. O toi ai se toi ina se tangata Samoa o toi mawhai o na tā mai se ki tara i le ki suiki i nei aso. O toi ai se ata mai tā me kolini Samoa i nei teni. Ioi. I don't know, like maua i string bands i hotels. Out in Manuia. O iai foi swinga. Ei swinga. Au whawhiawhia ia ma whawhiawhia ngai ni o na pō. Ua ta whea le tau ofe o le ata maile. Tā o la. Ioi. Ua tele ai na a maile computer, po le laptop whātu mai i, su ele YouTube, o omilo i aile ki e pese mai aile YouTube. Ai whale o tele loudspeakers. Le pese le tāmi. To tele vaanisi e masani i lo tangata o whawhiwhia. O te tala noa i ai mea ia. Ia a whianga o le whatinoina o le Siva Samoa. O no mea ia. Le teimi au ele i mawai atu meo CDs. Māngai ale si Siva mai a nai a li i manai ta mai tai. Ona o le pese tā mai le CD.
Ai ngā o kua i le piko e mā o sia i le si wā ni a le whaafonga. Ia, motu whaafosa i le pese. Ia ngā kuku wā lea ua. Wo tā lofa. Leanga ua kele au whawhiwhia o whapena. O a fianga nā whawhiwhia ngā lea tunu ui. Taru mea ia. Whaatasi male nei e peo na o sola lea ta mai tā i kitara. Tā i ukulele. Mre o koe langona isi o tā ina ia. Lea ta mai e tā ina i le kisu ki. Le ki kuwha. Nai ki nā whai maili mana tōni. Si sao ta whaalongolongo whai. Le taimi lao le waweao. Ai ingi mai isi toia ina. Sene mana ia. O ane ona po. Sola lea ta mai o ati o. O leo toia. Peo nai swinga na sa afi ale mawawau fia maua mailani tangata. O Siva i nei aso. Se i sofi lo lato sila fia. O le aso lato manatu. E mawhai e ona to e tou. I tātou e swinga ia. O ai tātou. Le au fatu Siva. Le au fai au Siva. Le au wā o au Siva. I fatasi e foi mare. Au se Siva. Io. O whape i o na fatu tanga e fua i upo o le a whirwhiri e a o Siva. O ani tanga o le awa whetau i ai. Le anga o le sire nā avenga ma mawha le tangata o Siva. Po o wha le anga noo tanga o le a whatino o le Siva. E ui nei loa mama nino le leile ni vai tau. Ua nini whatasia. Tanga o le Siva tonga. Tanga o le Siva fiti. Ia ma le tanga o le Siva Samoa. O whewhiloi. Whenumia ia ina. Ia le uto mani maene. Wa lave ai ina. Wa whewhiloi ai ina. A o le anganga. Ina ia sofi mai langona. Pe whape i ona whai tanga. Whātuni tanga. E mala mai ai. Se whaasa moa o loi. E le pala ai lo ta ofi. Ma lo nguto o te tautala. E whatu lou foi. Ma wha malu lua tu le whaafonga anga i nā tau o le a whaina i se manatu. Ai lei e te tau aona ma mori sao ulangona na mafu ai ona o woso i le nei porkalame. Male manatu. Ina ia whetaui lo whenangalo e tau fiofi ai mea sina lele la ia ali mai pe a wha manu alia lo whenangalo. Mana ia o mea sina o lea mori atu. O le tele au le Siva le tupu mai Australia le tātou te tilo iai. E le ai se manongi Samoa o iai. Mo i tala. E na fōlinga e Samoa ne whatino. A o winga o mea. Le whatino ina ua le o iai se manongi Samoa. O le ala le winga o mea. Kita wana whaisitala. Ta te fia mua whai ani tangata o ina. Ia, wala au iai e se o mai whaisitala whaasoa. I se anganga le e whetu wha iai. Po la le mafua anga ua la tō manatu ai e whaifapea. Po le mea ea ua i se langona fo le ua mātanga a tātou ianga na whawhatu ai e tua a whawhiwhianga i nāna po. O le mea moni a ua sui, o tele wavel suinga. O le manao, o le fia. E tō lei ai ia.
Whatino ino. Ai te tau au na malama. Ia na namu mea sina manongi Samoa. Ele whapea foi o lo taimi i le tūlanga lea e matua i Samoa ia i atoa ni mea whai. E lea i langa e fua foi o ulangona ma o manatu na fatua Siva. I le taru fau le nei. A le mea moni ai nai e ulangona. Mana i ia usa a finga. Ia ali mai a. O le Samoa le whaali le mea sina Samoa. A ia tangi ai. O lo wha Samoa o na whai. Suinga na. Whawhiwhia. Ioi. Tilo mai lai me o reanga nu. Le loto i whale. I ngā luenga wha tula whale. O iai se swinga o iai nei teimi i lau mātau marosi la fia. Tele. E masani o na o pisa, e masani o na o nganganai, e masani o na o tautala iai. Io e ave fo i lau so sani. I lalo por kalame o le si ufofonga o le taia fau. I lalo o le taita inga le i le usoni i ane mali atua, le sunga i atu i la epa. Sua. Whawhetai li o sua. Sunga i la o so swani. Io e sa masani ana o pisa i le nei la foi mata au. Ai ole ale u tu va pe na o pisa ia. Ai sea. Le anga e pele i lo roto. O lau mesina. Wa avea o lau mesina. Ona ole mesina le atunu e pele ia te. Talo sia ia. Ai fa pele ina ma a pele ina. E fina ngalo o i lantou o lo o maua ne ta ni ona po. Io ina ia tau mawhaia e toi sa ili tilo lo loto iai ma toko iai oe i suinga o nei ona po. Masani lao na o pisa ia. I suinga o ngā luenga whawhalu poro. Ma lau fesili tu pito ai whai pea. Wha mole la o tau i e Samoa. A mi se la le mata ngā luenga o a onga. Wa bise i o i ale maro se kure inga o mea. A wha pea ua. Au tasi i aile pore mamalu. A tula toa. Ma whale o polu to tofio le atunu. Pule matumua. Wa tasi foi tam matua mara wa o toto. Ia ma se tō whā liu. A te pa au ma a inga o le atunu. O le a whapea, ma whapea o nei. Mea ia o le a Yesu inga. E mātango fie le whetālai. Pasi mai lai a mākou mamao mai ingi. Ina ia o mātou manino mara mai. A wae le ma whai o na o tango to ua o te tono le swinga le. Ona o te le manino ma o malama iei. Po se tu o palua ma whatu o le tangata i lona fia o no mea pea. Tu rau le whafonga mai. Ani whare o polu o lo iei. O le mea le o le amata o le launga e ure to o marfue. Ai le la foa i lungo le tawa. Ma nei ai whasoa mai. Ina ia mawhai la o na tuku i eita i te tono o suinga ia. Whaalo lola ia. Pe a whai o se mea ua whai tasi ai. Le tō wha liu. Te pa au ma ainga o le atu Samoa. Te nane foi. Sa liu wha la au ma mawha. E le wha au tautanga a whale polu to tofi o le atu nu. Vaenga ia.
Le isi le nā suinga. O le isi suinga e wā tangi a ua salalau ua tupuso ua so ai le atu Samoa. A tonu o lo whapena fo i le nia tunu. Ia, o le to songa o le whalaawa. Tati e ia la whatinonga e loa ai o le tangata lea wai. O te leo mai loa pe to fia, le ase mamao le sila fia, o le tangata o le awa ai ua no foi le sao wha inga o se li tai ao, o nei loa loa le tangata e la unga maraka kai forfola awa, i le tu o le malanga. O na sila fia ina e fua ino fuanga le tangata o le fio anga ma le nuu po le karis, o lo tapena ina le awa o le usu, tulou, o nei loa loa lea o le tangata o le ala unga ma le tangata e sufi awa. O te le mai loa po le ale, le loloto o le ale, lautele o le sila fia o me, e tau mai e iata ita le tangata lea o le a sufi awa, tangata lea o le ala unga, i le tu o le nuu, le tu o le kalesia, o ai lava, a le tu o le molanga, a le malanga, o le tangata o le ala unga ma le tangata e fola ina le awa. O inae a mai ei la le upu voi lo Samoa ua uma ona tofi. Tofi le me te tuai, tofi le me te no foi, e mafuara i. Ai tala noa la ma tuli au pū. Ne to songa la o le whala awa lea. Io na mai lo leo suinga leo ua mantawina yaso ia. A mai lo leo ua wha lava i le umi. Ia le fofola ina o le whala. Wa sui mai tanga ma le whaatino ina o le anga nuu lea mai ana mua ina ua whawhatu anga nuu ana Samoa ma taringa ma o ina mai i le tupulanga, i le tupulanga, i le tupulanga. O le whala e fofola sawa. A o mai o uluma o au leo le a tufaina le, a whalawhalaina le ma au ma le, ma awasi i ma le, e o ngali liu leo le awa whala, o le whala awa. Le ale mai fuanga e le liu e. Whaau me tāu o le ama. I le nuu. Ai whaau mai siu o le awa. I le tato au malanga. A o nei ona po. Ia ua u siu i oi le kalakua. Ai u mai awa ingi. O mea tāu o le awa. E pe o le u whaasanga mai anga i kuri vai o le wholohola awa ma o ngā kapu vai. E ona tau mawhai leo resi wholohola awa voi lele. E kau kukua keisi o awa e o mi mai le piko o le papa po le whala le mai ei awa. Ia o ngā pile pupungi ai i o ngā vai pe akau le sore i e. E pe o se pito whala puni sa e pū wani le whaafonga. Le whaawinga ino me. E tā ua le manino. Ina ia mawhaila mātou nei whafu. Ona tuu mātou i suinga ia. O mana tua ile sao whaile le ngā kapisangi. I Samoa. I le malanga a le pale mia o New Zealand. Lena sila umai ai le lalolangi o Samoa i tū ese o le lalolangi. I le whaatinoina o le nā fo i whaaloalo mauarunga. Te tautalala o le awalea. Le azau tau sila i. Na matua i o whaafetaia. Le whtalanga ia musu o ia le sa fola awa. I oe. Whasi mako kua o le awari ia o le au manga la audi. Mina whio anga o pia sa o lato. Whasi mako kua i la koianga. Kosa kua whara awa. Ala se mea tātou i loa mautau mātau ina sila fiai. Nga whaakonga e musu e le liu le whara awa. I oe. Ia, se i tasi vo i la pe lua ni whai atua si tu la whare o musu. Ia, whai a kua e le loa. E pe ua masani ala tau le watu lo le whala.
Ia, fofola i le umi. A vele piko whala i popongi ele le so o le i o le kanga le fofola ava. Ua lafo mea whaaloalo i ei tū whaaloalo o le ava. Ia, e whaafisanga i makapu vai o le fofola ava. Ia, no whaafetai a le whitalenga i a musu. Ua li liu le whala ava. To e u mea tā ua o le ava i le. Ia, tu sa lava po i le malanga a i le nuu po le kalesia po i lava na mai ei ava. A o le winga fo i leo mea. E a mai o e o mai lo ia ta i te leo toi mea o mea. O le ala le masou fonga i te tau ona whai ea. O le wha alo alo na mai. E te tau fo i ona toi wha alo alo. O mena sa soi fua maola mai. A o au ina mai e le anganu. O suinga. E le ma whai lao na o tu ua au te tonu o suinga lea. Pe a o le manino ma o mana malama. A tate alofa la o ni whare o polu. O le a alu i ta inga le au noa ma se mana malama. Po le ali me ua le anga i le mea ni tapena na i tua. Whai mai le ma whauwhaunga wha poto i nei aso. Kari e ia suinga wei nei aso. Mani ona po. Le anga e le i whai a fua e to i ina le tūranga lea. E le ai se mea e le ai so na winga sa ta pena mai e leanga nuua sa mo i ona po mwai. Ai fia manino la, ma fia mala manama i suinga ia. Ina ia mawhai. Ona whaafito ai, ma tu whaatasi mea sina o suinga ia. Ma mea sina o lo ia taita. Oa, o le talia, ma le talia. Oa una o te le talia. O te le muli muli ngō fia ni ta inga o te le mala mai. A wha pēa ane foi se manatu e te tau ana wha pēa so foi. O ia o le a e moni. Moni. E la ngona le loto wha mau lalo i tūranga ia. Mai te tau ana ave ia le wha alo alo. Ia e si o mākou mala mari. Io e. E le wha pēa a ia se suinga e alu e pa ua le kofe a rea la wako e a ongo le wha alo alo. O se wha alo alo mafu le wha alo alo wāane le wha whonga. Nai vai mana. O oe masuinga. Tau ao na ia se pā leni lelei. E le ngata o tangata, e le whaalinga o mea sina e ai atu tusai. A o langona. Aua nei sai tia, o ta langona, mai le tapena ina o ta mea sina. Ia, ona o ni mea sina mai nisi tangata. Ai te tau ana pā leni lelei le fua. Io ia. Ia, wai ele manatu. O le a wha maua i le madala langa mo le nei aso. O nei, ina nei sai tia fo i ma le mi ngau i le tūla fono o le teimi ma le nofuanga. O no nisi fo i o porkalame o le ua mata watu wala lata mai fo i teimi e whatino ai. Heo i nei pi le o lava teimi e talanoa ai. Whasoa ai. Langona ma manatu. Ia, ai a tonu o le a mai le alofa o le atua. Ia e maua se maninonga i nai winga o le tau mawhai atu. O le nei au nanga ina ia utou manuia. E le o le manuia fo i lea e te i aua o mori atu se siaki i lo fai pitoa. Ai o la vasinga ma sa afinga o le manatu. Ia o ngā. Ia
ni mata upu fo'i o loo talanoaina ma whaasoa atuai le nei porkalawe. Ia, e mauaini nai manuia I lo finangalo mau mesina, e ala I le whaasoasoina o manatu. E tātou te whengai ai, masuinga o nei ona pou. Rufangia le atua lo tō soi fua, ia, I lo tō whita whaafonga. Tō sai o whita o le nei wai tau. Ai, Manuia tele, fuanga tau whai ui o le nei mai aso. Ia e mese fo I tāpe nanga mo le sautina lua whelua sun ma leuno. Ia Manuia tele lo tō a sautina uma o Samoa. Lo tō uno soifoina, ia soifoia mai Manuia. Thank you for spending time with us. If you found this content helpful, please like the video, share it with others, and subscribe to the channel so we can continue bringing these insights directly to you. Io Manuia.